Taro tale ga vei kemuni na wekada o ni dau nanamaki tiko mai na kena dau rogoci na Serekali Namaki. Na daru serekali ena mataka edaidai qo na kena vola o Vilikesa Koli. Na kena vola o Vilikesa Koli ena mataka nikua, kena ulutaga tiko na veiqaravi sa mai cava. Kelemedi Boleimalea. Au vakatulou saka ki loma ni vanua vakaturaga, ki Raviravi, na yaca eda kila raraba. Sue Tabu, na nodra itokatoka na gone turaga. Kei na kedra icavuti na turaga Masi Rokowaqa. Ketekete i Rabici na lomalagi ena dua na mataka, yaco yani na kerekere me dua na serekali me baleti tamai keitou vinaka. Ni lako curumi tiko na oloolo ni rarawa, e ca dina o mate, ni gole o tamadratou na gone ka sega tale na tatao se na veitalatala. 1954 na yabaki o ni a tadu mai kina, vakatokai na yaca na Kelemeni Boleimalea me sa yacamuni dina. Tubu cake o cauravou totoka se vaka na vudi kasilaki e dau kainaki vei ira. 27 ni Seviteba sa coki na iyaya ni veiqaravi, sa coka na dabea, sa dromu tale ga na kena matanisiga. Ko vakayaragi tu ena itovo, na galu, na vosa, ka sega tu ni dau rogo. E nomu iyau tu na loloma kei na vakarorogo, era bau vakila na wekamu, na watimu, kei ira na luvemu taucoko. Na nomu gole sa vakala e kata na tiri, ni ko a tatau ga mo a se bau laki sisili. Ena mataka ni katuba, ni katuba ko mate, ena mata ni katuba ko mate e wawa me veikauti. Ke a dau lewa tu na Kalou me da kila noda siga ni mate, me da se bau a veitataunaki rawa ni bera na nona veikacivi. Na veiwekani era rogoca sa dua na ka na kena mositi ira. Yaco ki na sawana, na irogo era tagi, era vakaisaisa. Na neitou vasu yalovinaka, sa gole sa biuti keimami dina. Dau mosimosi dina na veikacivi ni Kalou, ia na mata ni katuba oya, ena sega ni dua ena drau bula rawa kina. Dau vakacegu na veitinani, na nona gole o tamamudou, au vakadeitaka ni na laki taukeni lomalagi. Na nona veiwekani kei na Kalou, au kila ni sa vakadeitaki, sa vala ena ivalu vinaka, sa ciciva oti na cere, sa taura matua na vakabauta, ka sa rogo na kaci. Sa dina na vosa ni vuku ni a kaya, ni sa vaka ga na senico na noda bula na tamata. Seraka ga mai na kena iboi ni semataka, qai yakavi sa yali, sa mira ka yali sara. Vakadeitaki o Jope ni a vola, ni sa vagauna na ka kece ga. Sa solia o Jiova ka sa kauta tale ga, io me vakalesui tiko ga vua na vakavinavinaka. Ki na ulunivanua cecere meu laki vakacavara. Vinaka vakalevu na veiqaravi kei na veiwekani vinaka. Sue Tabu, ena dau nanumi iko ena nomu yalo savu, ka sega ni vakamelei rawa, moce mada Kelemeni, sota yani ena bula ka tarava. Ia vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai, na nodaru Serekali Namaki, mai ciqomi rawa tiko na kena yaua nomu sala ni kakaburaki na Viti FM. Vola na nomu serekali, email taka mai vei au maria@vitfm.com.fj. Qai dau nanamaki tiko na yaua vata qo ena Moniti ki na Vakaraubuka, ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Sema tiko mai na